Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Куьн атуй, рагъ атуй, къе Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай культурадин и чӀехи дараматда чи лезги районрин яратмишзавай инсанрин шииратдин йикъан межлис башламишзава. Чаз чизвайвал, 21 лагьай март вири дуьньядин шииратдин югъ я. Гьелбетда, шиират кьетӀен шей я. Шиират анжах инсандиз хас я. Шииратди къалурзавай гьиссер вини дережадин организмдиз хас я. Шииратдин югъ тебрик авун патал, и кӀвалах вилик тухун патал за гаф гузва Куьредин ярар культурадин центрдин регьбер Агьмедпаша Агьмедпашаеваз. Гьуьрметлу юлдашар, шаирар ва шииратдал рикӀ алай юлдашар, квез сувар мубаракрай. ЮНЕСКО-ди вири дуьньядин шииратдин югъ тайинарун сувар яз дуьшуьшдин кар туш. Шииратдихъ сад лагьайди инсаниятдиз таъсир ийидай зурба къуват ава. Шиират тарихдин гуьзгуь я. Ам кӀелзавайдан зигьин хци ийизвай ва руьгь лигимарзавай алат я. Рифма-ритмадалди бинеламиш хьанвай цӀарари кӀелзавай инсандин дуьньядиз ачух, кӀелзавайдав дуьнья ачух вилералди килигиз тазва. Ам адан савадсузвал квадарзава. Дуьньядал саки вири зурба алимар шииратдин векиларни хьун дуьшуьшдин кар туш. Шиират зурба я. Ам суьгьуьрдин къуват авай алат я. Ам суьгьуьрдин къуват авай чӀални я. Гьавиляй Куьредин ярар культурадин центрди авторрин, шаиррин гзаф кьилдин ва санал тир кӀватӀалар чапдай акъудуниз тамам тир фикирни гузва. Чи район шаиррин, арифдаррин макан хьунал чна лап дамахзава. Куьре Мелик, Етим Эмин, СтӀал Сулейман, Алкьвадар Гьасан эфенди, Алибег Фатахов, Ибрагьим Гьуьсейнов, Абдулкъадир Сайдумов, Абдурагьман Межидов, Абдулбари Магьмудов ва мадни 70-ахъ агакьна. Алай вахтунда чи районда СтӀал Сулейман алай гуьгъуьниз мад са лап хъсан шаир Майрудин Бабаханов Дагъустандин халкьдин шаир тӀварцӀиз лайихлу хьана. Адан шииррихъ неинки са шииратдин къайдайрин дуьзгуьнвал ва дерин мана ава. Абур михьи лезги чӀалан чешнеяр я. Лезгийрихъ шаирар вири районра, гьакӀ Азербайжандани ава. Чна чапдай акъудай Самурдин авазар кӀватӀалда Мерандхуьруьн райондин 60 шаирдин эсерар гьатнава. Ихьтин кӀватӀалар Хив ва Кьурагь районар патални гьазурзава. Шаиррин зегьмет зурба я. Абур халкьдиз азад тир бахтлу рехъ къалурзавай маякар я. Ша чна кӀвачел къарагъна, чун патал дуьньядал чпин тӀварни кар туна, алатай вахтуниз хъфенвай шаиррин экуь къаматар рикӀел хкин. Чна абур са чӀавузни рикӀелай алуддач. Чун гьамиша абуру лезги чӀалалди рахада, теснифда, яратмишда чна. Гьуьрметлу юлдашар, къе чи шаирри межлис тебрикиз атанва школьникар. Заз куь фикирдиз гъиз кӀанзава Кьулан СтӀалрин хуьруьн школадин ученик, гзаф райондин конкурсрин гъалибчи, ам инал гьазур хьанва, Амирхан Шагьпазов, чна адаз гаф гузва. Кьулан СтӀалрин юкьван школадин муьжуьд лагьай Б классдин ученик Шагьбазов Амирхан. СтӀал Муслимат, ЧӀал гадармир, миллетдивай жеда куьн. Гьарай, эллер, эвернай квез Эмина, ахвар ятӀа, эхир уях жеда куьн. Дидедин чӀал икьраб хьана туьтуьна, бубад ватан арха течиз жеда куьн. Хъсан кар я дуьньяда авай гьар жуьре чӀалар вири чидайтӀа, бахт тир еке. Амма жуван дидед чӀалал гъиз леке, ГатӀунвайбур миллетдивай жеда куьн. Сад лезги гаф кьвед урусдал рахайла, ша жемир квез, эхь, ун, да, нет лагьайла, дидед чӀални арха квез чир тахьайла, стха маса гудай йикъал къведа куьн. Хуьр гадарна акъатайла шегьердиз, элкъвез пехърен Керекулдин тегьердиз, чаз лезги чӀал чидач лугьуз иердиз, миллет квахьай бес гьибурукай жеда куьн. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан рекьинал хьиз яр алай, чӀал гадармир, виридалай кар алай, гьар камуниз гьайиф чӀугваз шеда куьн. Аферин, Эмирхан, исятда чаз вичин устадвал къалурда Кьурагь райондин Кьуьчхуьрин хуьре 11 лагьай классда кӀелзавай, Хив райондин устаддикай шиирар кӀелуна конкурсда сад лагьай чка кьунвай Эмина Селимовадиз гаф гузва. Ихьтин жегьилар чи районда, чи лезги чилерал гзаф ава. Кьуьчхуьрин хуьруьн юкьван мектебдин 11 лагьай классдин ученица Селимова Амина. Сулейманов Ширнага Латифовичан «Дидедин рикӀ». Хьайи кар туш, мисал я, чи жегьилриз гъанавай. Шумуд жегьил аватӀа, гьа икӀ хьана кӀанавай. КӀан жеда са жегьилдиз руш, пара са гуьрчег тир. Гъил къачудач рушалай, таб тушир, лап керчек тир. Хиве кьада гадади лап еке тир кӀвалахар. Наз-няметни женнетдин, гьакӀни некӀед булахар. Эхир руша гададиз туькӀуьрда кьван са желе. Белки гьакӀ гъил къачуда гьатай чӀавуз вич кӀеве. Эхь, лугьуда за жегьил, эгер на заз гъайитӀа, дидедин рикӀ акъудна, ам пишкеш яз гайитӀа. Хвеши хьана гададиз, тадиз кӀвализ хъфида. Геж тавуна са кӀусни буйругъ тамам ийида. Гьич гьайифни татана, дидедин рикӀ акъудна. Гьатта рекье чи жегьил пад кьил вичин агудна. Гъиле кьуна чими рикӀ, рушан патав катзава. Хуш фикирар, хиялар гадад кьиле гьатзава. КӀвач галкӀана, алукьна, мет-кьуьнтӀ бегьем алатда. Алукьайла чи жегьил гъилевай рикӀ аватда. Тади гьалда къарагъна, рикӀ къахчуда чилелай. Руквадикай михь хъийида, гъил элкъуьриз рикӀелай. Иви физвай чими рикӀ яваш-яваш юзада. Назик, ширин ванцелди сефилдаказ рахада. Эй, зи азиз, чан бала, тӀар хьанани алукьна? Хер-кӀац хьайи чкаяр авани гьакӀ галукьна? Лугьуз шехьда дидед рикӀ, лап къайи фул акъатиз. Амма жегьил физва мад, ухни аман алахьиз. Рак гатана варарин, акъвазна рикӀ гъилеваз. Вилив хуьзва кӀаниди ашкъидин цӀай рикӀеваз. Яваш-яваш руша рак ахъайда кьван варарин. Гъавурда гьич акьадач аламатдин крарин. Рушай гьарай акъатна, акурла рикӀ гъилевай. Я намерд кас, инсафсуз, акьул гьинва кьилевай? Лугьуз шехьда кӀани руш, къагьарар къвез датӀана. Бирдан кӀвачер жеда буш, кьил-мет вичин гатана. Инсафсуз кас, дидедал, лагь, ви гъил гьикӀ атана? КӀани лугьуз иер руш, дидедин рикӀ атӀана. Пака залай иер сад гьал тийида рекьел ви. Дидед кьилел атай хьиз къведа кьиса кьилел зи. Са куьникайни тахьана, амукьна чӀугваз суза. Гьа икӀ куьтягь хьаналдай лезги халкьдин и кьиса. Аферин, Эмина. Хъсан рушар авазва, хъсан аялар къвезва чӀехи несилдин яратмишзавай юлдашриз, гуьгъуьниз. Заз гаф гуз кӀанзава чаз виридаз чешне тир, чахъ галаз къени къуьн-къуьне аваз кӀвалахзавай, вичин гзаф яшар хьанвай чи агъсакъал шаиррин, жегьил шаиррин пана Сажидин муаллимдиз. Гьуьрметлу мугьманар, гьуьрметлу шаирар, писателар ва шиирар кӀанзавай кӀвалахбур. За квез сифте нубатда и къадим сувар, Римдин шаир Вергилдилай башламишна, гуьгъуьна Америкадин бязи штатра къейд авуна, 99 лагьай йисуз Москвада ва Парижда кьиле фена 21 лагьай мартдиз и шииратдин сувар тухун. Им еке тир бахт, еке тир сагьмишун я. Заз инал гила яргъи ихтилат ийидач. Заз лугьуз кӀанзавай кьве гаф ава. Халисан шаирдиз устад хьана кӀанда. Месела, къачуртӀа чна СтӀал Сулейманавай хабар кьурла, ви устад вуж тир лагьайла, ада Етим Эминан тӀвар кьуна. Гьелбетда, кӀел-кхьин авачир СтӀал Сулеймана Етим Эминан медресада кӀелна, чирвилер къачуртӀа шииррин. СтӀал Сулейманаз Етим Эминан, гьакӀ маса шаиррин, гьакӀ маса халкьарин шиирар хуралай чида. СтӀал Сулейманавай Етим Эминан шиирар гзаф кхьенвайди я. Заз инал вуч лугьуз кӀанзава? Етим Эминан шиирар туькӀуьрзавай къайдадал ашукь хьана, ада гьикӀ рифмоватьзаватӀа, ада гьихьтин къайдада шиир башламишзаватӀа, шиирдин вичин кьил, вичин агъа кӀенел кьван сюжет гьикӀ тамамарзаватӀа, гьа кӀел-кхьин авачир СтӀал гьашкидивди кӀелдайла, гьада везин квахь тун паталди, гьадаз гьам хуш атун паталди, гьам сад рикӀелайла мад кӀелиз кӀан жедайвал авуна кӀанда. И зегьмет чӀугун паталди чна багьнаяр кьуна кӀанда, школаяр куьтягьна, вузар куьтягьна, бязи ихьтин хъсан тӀвар-ван авай шаирар ава, гьа гъалатӀар ахъайзавай, СтӀал Сулеймана кӀел-кхьин тур ахъай тийизвай гъалатӀар къе чна ахъаюн гзаф чаз аяз кӀуди туьгьмет ийидай кӀвалах я, гьакӀ хьайила гьар са инсанди вичин акъудай шиир фагьумда, тадиз акъудна, мярекатдиз акъудна, сада са биябурчивал, сада синих къалур тийидайвал, алукӀна, редактировать ийизвайла, ктаб акъудзава. Печатдай акъудзавайдан буржи вичин ктаб акъудун я, адавай вири редактировать жедач. ГьакӀ хьайила куьне акъудзавай шиир тамам тӀвар хьана кӀанда. ГьакӀ хьайила къе шииратдин суварин гъиз акурди, за куь фикирдиз ихьтин цӀарар гъизва. Руьгь я шиират. Лезги халкь яз тӀвар алатӀа эгер чал, руьгьдин яракь яз кьазватӀа лезги чӀал, руьгь ахварай авудзавай имарат, лезги чӀалан пак тир руьгь я шиират. Шаирар яз рахай Эмин, Сулейман, пайдахар хьун герек я чаз гьар заман, туькӀуьрзавай гьар шиирдин ибарат, лезги чӀалан пак тир руьгь я шиират. КӀватӀал хьанвай шаирар гьар яшарин, межлис я им руьгьдин михьи къушарин. Гьар шаирдин шииратдин гвай тарат, лезги чӀалан пак тир руьгь я шиират. Шииратдин гуьзел гатфар сувар тир, гьар са шаир шииратдин лувар тир, тебрикзавай шиирралди ишарат, лезги чӀалан пак тир руьгь я шиират. Сажидинни куьн хьтин са шаир я, куьнни гьар сад са шаир яз загьир я. Вичик квачир гьич са жуьре гьашарат, лезги чӀалан пак тир руьгь я шиират. шиират. Сагърай, Сажидин муаллим. Сажидин муаллимдин энергетика, адан руьгь чаз чешне я ва чешмен я. Сагърай, Сажидин муаллим. Нубатдин гаф гузва чӀехи тӀварцӀелди кхьенвай шаир Абидин Камиловаз. Адан пака 70 йисан юбилейни къейднава, вири юлдашриз теклифзава мярекатдик ва Абидин муаллимдин хкягъай эсеррин еке ктаб акъудзава Махачкъалада Мавел чапханада. Мубаракрай. Чухсагъул. Вични ихьтин юкъуз, гьелбетда, и савкьват яз и ктабни агакьун, им еке кӀвалах я зун паталди, багьа ядигар я. Чухсагъул райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибоваз. И месэла рекьун рикӀел атана, куьмек гана, Махачкъалада калкӀур гьа инсанар тапшурмишна, Дагъустандин халкьдин шаир Майрудин Бабаханов ва гьакӀни чи Ильясов Гьажи стха, инал хкана са вад-цӀуд ктаб, сигнална абуруз амайбур агакьарда. Гьелбетда, кьван йисара кӀвалахун, ахьтин шей агакьун, гьам гьар са кас патал хъсан месэла я. Хкягъай эсерар ана акъуднава. Ана са тӀимил йисара Нажмудин муаллимди, чи писатель машгьур, гьадан ктаб акъуднава ахьтин, Шабатован, Шагьабдин Шабатован. И крар квез аквазва райондин руководстводи и месэладиз еке фикир гузвайди, чӀалан месэлаяр, чи эдебиятдин, литературадин месэлаяр. ЧӀалан месэлаяр, гьелбетда, зурба мярекатар гьар йисуз физвайди, маса районра инсанарни желб жезва кӀвалахдал, абуру иер кваз и месэлаяр. Муькуьда акъвазна са ихьтин теклиф гъиз кӀанзава гьа конференцияда, мад гзаф инсанар акъваз, яргъал геж жез кӀанзава, фикир желбнач. Чна хъсан, чун чӀалакай рахазва, чӀал хвена кӀанда, чӀал чинивай кьве вил хьиз абур хвена кӀанзава. А са вахтунда чи рикӀелай са месэла яваш-яваш алатзава. Лезги чилер, чун яшамиш жезвай, чи лезги халкьар яшамиш жезвай чилер, аквазва квез, халкь кьве патал хьана, гьикӀ ятӀа са жуьре секин хьана акъвазна. А са вахтунда, 2013 лагьай йисуз, 28 лагьай августдиз фикирда ма, администрациядин кьилин кабинетда Нариман Шамсудиновича делегация атана Европарламентдин, 15 кас кьван, гьана чи патайни квазва кьве лезги, Фейзудин Нагъиевни, мад Къурави Гада Къурбанов. Гьана ихтилатар хьана авай гьалдикай чи Алкьвадар Гьасан эфендидин музейдиз фена килигна, инал мевер заводди, и чи пата жезвай кӀвалахар, абуруз иер кьуна хъсан хьана, чи сеняткарвилер къвезвай, абуру савкьватар гана, хвена, гьана са абуру ихтилатзава векилри, таржумаяриз, маса инглис чӀалал рахазвайбуру чӀехибур. Чи лезги чили, лезги халкь кьве патал хьунин и месэла Европарламентда гьалнава, гьам кьве патал хьанвайди гьабур тестикьарнава юридически. Яни чаз ихтияр, гьабуру 3 лагьай сентябрь гьар йисан лезгийрин халкьар сад хьунин югъ яз малумарнава. За умудзава, гьа и месэладикни чун рикӀелай ракъурна кӀандач, чун са халкь тирди, са миллет тирди. Гьа месэладиз заз чиз 3 лагьай сентябрь им хъсан месэла. Школадиз хъфизвай сифте йикъар я, гьа йикъалай эгечӀна, гьа темадизни еке фикир гана кӀанда. Заз чиз, ну, мумкинвиликай менфят къачуналда, гьелбетда, заз вири атанвай мугьманриз, ярар-дустариз, виридаз мубарак ийиз кӀанзава алукьзавай вири дуьньядин шииратдин югъ. Аллагь патай гьа пай гайитӀа хьи, зунни и юкъуз хайиди я Яран, ина Яран сувар жез 21 лагьайди. Ахпа къад кхьенватӀани, яраз хьанватӀани, ну, чна гила кьвед-пуд юкъуз какахьнава лагьана, жагъурзава ихьтин мумкинвал ава. Гьелбетда, заз инал хьанатӀа, чи арада чи шаиррин дидеш Муслимат Агьмедпашаева хъсан тир, чна ам зиятдик, ну, кефияр кьун хъсанзавач къвеждайвал. Гьадаз чандин сагъвал гуз кӀанзава, гьадаз мубарак ийиз кӀанзава и къенин мярекат, шииратдин югъни. Са гила шаир яз рахаз са шей кӀелна кӀанзава чаз. Инал за лагьай ихтилатдиз къуват гун хьиз заз ихьтин кхьена са шиир ава заз. И «Кьелегъар» лугьуз квез Гуьне патан, чи машгьур лезги чӀалан, литературадин чӀалан бине тир Гуьне патан, гьана «Кьелегъар» лугьуз ихьтин еке тамар кьунвай гуьне авайди я. Гьана Аташ Гьалбуз дагълар гьабур вилик квай хьиз аквада КӀакӀал Гьасанидиз. Яни чи чилерин къадир хьун чна гьадаз талукьарнавайди. Гзаф рахаз башар. «Кьелегъар». Кьилел лекьер элкъвезвай зи масан кьелегъар, ви синерилай вилик квайди хьиз аквада дагълар, фарфалаг хьиз гагь ви кьилел элкъвез жеда гар, гъваш зи патав жинжигарна зи кӀани дустар. Къуй акурай абурузни гьайбат и чилин, килигналди атӀуз тежер вилерин мензил, ин гьар са къван шагьид я женгерин къати, куьн чил хуьдай къалхан хьанай зи дагълар хайи. Ара-ара акӀ жеда заз зи гимиш дагълар, атлантар я кьунвай мягькем къуьнерал цавар, дагъдин лекь тир лезгиди гьич агъузрай туш мет, са чӀавузни душмандивилик хвена тӀвар, гьуьрмет. Алахънава са бязибур къакъудиз зи эл, къадимлу тир Алпан чилин невейрикай сад, и кар акваз шаксуз къвезва зи ивидал зел, лекьерин кьуьл лезгинкадин дуьньяда аваз ад. Куьрдер хьиз къе дуьнья тирвал чкӀанва зи эл, и женнетдин чилер аваз ашукь хьанва квел, дагълух хуьряй ахквазмач чаз я мехъер, я мел, зи лезги халкь, лагь ви эхир къведа яраб квел. Са кьил Мугъан, са кьил Аран, са кьилни Афгъан, Туркменистан, Къазахистан, Турция, Иран, а виликан суьргуьнрикай хьанва къе макан, ви диб мескен квахьзавайди мус хьурай аян. Шагьарайин кьелекьрилай чӀехи руьгьериз, я туштӀа чун Шарвилиди ша фин эвериз, дерт чӀалара тваз шаирдин ивидал гъиз зал, квез аквазвач сад Аллагьдиз къе чун авай гьал. Чухсагъул. Сагърай, гьуьрметлу юлдашар, квез виридаз чизвайвал, Абидин муаллимдин, Сажидин муаллимдин гзаф шиирар чи манийриз элкъвенва, гьам Самурдин и патани, а патани чи агьалийри, чи жегьилри рикӀел хквезва, абур язва, мехъерик тамамарзава, абурал кьуьлерзава. Исятда чи межлисдиз цӀивун патал заз гаф гуз кӀанзава райондин культурадин и дараматдин къуллугъчи Селимат Гьажиевадиз, ада халкьдин мани лугьуда. Гьуьрметлу дустар, иниз гзаф районрай атанва, гзафбур къвезни хьанва, за исятда куь фикирдиз гъизва чи лезгийрин хъсан шаиррикай сад, вичин кьетӀен хатӀ авай, амма вири лезги мярекатрин иштиракчи я, гьам Къубада, гьам Ахцегьа, гьам Куьреда аквазва. Сейфудин Шагьбазоваз гаф гузва. 1837 лагьай йисуз Къубадиз атай вахтунда Лермонтов Тифлисдай Къубадиз атанай ам. Къубадай ЦӀийи Къубадиз хъфена. ЦӀийи Къуба, а вахтунда Къусардиз лугьузвай ЦӀийи Къуба. Гьана им акъвазда са духтурдин кӀвале, Александр Александрович Маршеван. И духтурдин къунши Къурбана са Зуьре лугьудай руш авалдай, и руш бегенмиш жеда идаз. Гьадан вилерал ашукь жеда, ахпа са вахтарилай ида адаз «Гапур» тӀвар алай шиирни бахшна, гьа адан таъсирдик кваз зани кхьена гьа са шиир. Шиирдин тӀвар «Зуьгьре гъед». Югъ рагъдандихъ элкъвей вахт, белки уях хьана бахт, зи эрзиман мурад хьиз, муьгьуьббатдин тӀаратӀ хьиз, зун уьмуьрдин шегьредал расал хьана Зуьгьредал. Квачир зерре синихар, малаикдин къилихар, вич камбардин цуьк хьтин, къене авай рикӀ хьтин, зун чинебан сегьнеда кьару хьана Зуьгьредал. ЧӀиж хьиз элкъвез цуькведал, тӀарар хьанвай мижедал, чепелухъ хьиз лампадал, йиф экв ийиз пакадал, авайтӀа чи мягьледа, зун элкъведай Зуьгьредал. Лугьуда экв гуз цава, гьардаз вичин гъед ава. Зи гъед ала и чилел, зун ашукь хьанвай вичел, зи кьисметдин чӀередал куькӀвенвай гъед Зуьгьредал. Геж хьанатӀан чи гатфар, за зун кӀан я и гафар, пехилбурун хъилери, мидягӀийрин гъилери, мез кьадайтӀан дегьредал, агакьарда Зуьгьредал. Им са гъвечӀи шиир мад ава. Шиирдин тӀвар «Чи кьисмет». Чи халкьдиз хьайи гуж хьана хьи чаз, зазни ваз. Юкьвай тӀуз сергьят, авуна чара чи ара. Рахазни тежез яргъа хьана чун, зунни вун. Са кас я уьмуьр авурди хирде, ви диде. Гудайди хьана рикӀериз зегьмет, чи кьисмет. Кьвед кьве мягьледа кьве къула кьве гум, кьве гьукум. Къе чи арада цацар алай сим, ви итим. Атанва апрель. Апрель атанвач, им за шаз кхьейди, мартни чӀимелди хьана, чӀуруди хьана, мартди хьана, хъел атайла кхьейди. Атанва апрель. Ваз хабар тушни, атанва апрель. Куьз серин я чин, атӀугънава пел. Я вич кьуьд тушир, я тамам гатфар, хъфенва мартни чӀуруни чӀимел. Кьве чин авайди, гвачирди са гаф, тӀебиатдин наз авурди энгел. Акъатзава къаз, лаз каф жез цӀраз, кьурай пеш винел, авахьзава хвел, тади квай вичик чумал тарци цуьк, акъуднава фад, кьулухъна пеш, хел. Сусан булахни хьанва къе гьазур, вичин мецелай лугьуз ваз гъезел. Хтанва хуьруьз ви дуст чубарук, ирид вацра ам вахъ хьанва цӀигел. Ваз вафалувал къалурна вичин, хаин мурдардин мез авур чуьхвел. Тез пача я ам, вун такурвиляй, чарх илитӀнава элкъвез ви кӀвалел. РикӀ цӀурурмирна язух ничхирдин, ахъая адаз ви пенжердин хел. Са декьикьани ракъурмир чӀана, и вахт алемдиз тӀям гъизвай кьел. Цуькверикай таж храда за ваз, вил вегь кьуд патаз, экъечӀ вун къецел. Ваз хабар тушни, атанва апрель. Гьуьрметлу дустар, са шумуд йис вилик чи яратмишзавай дустарихъ, Куьредин ярариз мукьва хьайи кас куь фикирдиз гъиз кӀанзава заз. Ам эхиримжи вахтунда чи Лезги газет кӀелзавай гьар са касдиз чизва. Адан критикадин макъалаяр, шиирар ва веревирдер Лезги газетдиз акъатзава. Ам язва Лезги газетдин литературный премиядин сагьиб, чи дуст Ашурагъаев Абдулмуаллим. За квез инал кӀелда, гьуьрметлу ватанэгьлияр, «Аманат» тӀвар алай шиир. Виш алемда тежер хьтин аманат, заз некӀедин чӀал туна зи дидеди, гьакьван багьаз рикӀе хуьзвай саламат, заз некӀедин чӀал туна зи дидеди. Гуьрчегвилин сигъал гуз гьар патахъай, фасагьатдиз рахаз чирай алахъай, рагъ, ванц авай михьи цав хьиз алахьай, заз некӀедин чӀал туна зи дидеди. Рахарла мез элкъуьрзавай билбилдиз, гьар ибара, гаф гьахьзавай гуьгьуьлдиз, гьич гьижани акун тийир сефилдиз, заз некӀедин чӀал туна зи дидеди. Эдеблувал, инсанвални гьахъ авай, ахлакь, намус, гъейратарни ягь авай, кьиса, эпос, мисал, мискӀал, мах авай, заз некӀедин чӀал туна зи дидеди. Тешпигь авай сергьятсуз тир бушлухдиз, Къуръан хьтин кӀелиз жедай ачухдиз, Эминан гаф элкъуьрнавай къурухдиз, заз некӀедин чӀал туна зи дидеди. Гафарикай сесни хкуд тежедай, абурулай чӀидгъер алуд тежедай, я давулдай чӀварах акъуд тежедай, заз некӀедин чӀал туна зи дидеди. Гьич фикирдиз текъвер кьадар дерин тир, зегьем юкъуз шагьвардилай серин тир, кӀуьгьуь, верцӀи виртӀедилай ширин тир, заз некӀедин чӀал туна зи дидеди. Тербиядин гьар келима кьун патал, девлетлувал гуз рикӀера кун патал, везенлу яз мад несилриз тун патал, заз некӀедин чӀал туна зи дидеди. Гьелбетда, ихьтин шиирар ван къвезвай, ихьтин макьамрин ван япар авай чкада гзаф хъсан шаирар жезва. Заз нубатдин гаф гуз кӀанзава чи райондин культурадин хилен пешекар, специалист Назифа Юркалиевадиз. Адаз акъатай ктабар вичиз авачтӀани, адан бязи шиирар чи Лезги газетда, литературадин кӀватӀалриз акъатзава, ам чи са шумуд мярекатдин иштиракчини я. Гъиле цӀийи ктаб акъудунин месэла авазва. Чухсагъул заз гаф гунай. Заз къе залда кӀватӀ хьанай вирибуруз и алукьзавай шииратдин югъ рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Къуй дуьнья ислягь хьуй ва куь кхьизвай къелем хци хьуй. Къуй шиирар кхьизвай инсанри, шиирар кӀелзавайбуруз, гьабурун руьгь девлетлу ийин рекьяй гзаф къуватни гурай ва абурун къелем генани хци хьурай. За гила инал са шиир кӀелиз кӀанзава, заз зи рикӀ алай тема я, и тӀебиатдикай. Са шиир кӀелда за. Гуьрчег цуьквер. Пагь, гъвери-гъверер, гьикьван къе гуьзел аквазва заз куьн, гуьзел тӀвар алай цуьквер гатфарин. Куьн акур чӀавуз шад жеда зи гьал, рикӀин къеневай секин хьана тӀал. Килигзава зун гъил яна эчӀез, кел гъил эцигиз хьана заз кичӀе. Белки туькьведа куь назик пешер, куьруь уьмуьрда тахьуй куьн ишез. Гуьрчег цуьквери экв гузава чаз, шаддиз нуькӀвери ийизва кьуьлер, дем кутазва къе. Тамун юкьвай вацӀ катзава гьуьлуьхъ, на лугьуди зун ялзава вичихъ. Яваш-явашдиз циф йиф агатзава, заландиз тӀула циф акъатзава. Гатфарин гуьзел, ачух югъ тир ам, гьиссерин яргъи, цӀил хьанвай заз там. И са гъвечӀи шиир мад кӀел хъийизва, и гатфар, и йикъарикай лагьайтӀа, яран сувар къвезвай йикъар я, тӀебиатдал чан хквезва, цуьквер акъатзава, къаз къарагъзава, ва чи виридан гуьгьуьл и яран сувари шад ийизва гатфариз. Живер цӀараз ширшиндин ван ацалтна, авахьзава кӀамаризни вацӀариз. Чубарукар лув гудзава, къугъвазва, гьикьван гуьзел гьава жеда гатфариз. Цуькведивди безетмишда яйлахар, шад билбилрив рахаз жеда булахар. Садалатди туькӀуьрай чи кӀвалахар, чи дердериз дава жеда гатфариз. Яран сувар, шад ая чи гуьгьуьлар, кьуьлер ийиз гьазур хьурай жегьилар, берекатриз бул хьурай чи техилар, ишигълу рагъ цава хьурай гатфариз. Чухсагъул. Гьуьрметлу стхаяр-вахар, Нажмудин Шихнабиев, им чи лезги литературада, прозада вичи гел тунвай кас я, къени бегьерлудаказ кӀвалахзавай кас я, адан меслятар чаз, къвезмай жегьилризни лап важиблу я, ам зун патални чӀехи муаллим я. Нажмудин муаллим, квез гаф. Чухсагъул гаф гунай. Жегьил вадера, студентвилин вахтунда вирида шиирар кхьиз, вирида кхьизвачтӀани гила рикӀ алайбур кхьизвайди я, абур чӀехи пай я зи муьгьуьббатдикай. Зун зи архиврив къекъведай вахтунда заз ана жагъана кьве куплетдин шиир, ам за акъудна фейсбукдиз. Интернетда авай страница я. Ам кӀелайла ахпа са кас лагьана заз: Нажмудин муаллим, вижен чи са кӀвализ кьван давамар хъувуртӀа. Зунни кьве куплет мад кхьин хъувуна. Мад кхьин хъувуна касди, ам литературадин гъавурда авай кас я, за тӀвар кьада чада. Мад кьве кхьин хъувуна за. Гьа икӀ чӀехи шиир адал атана, устад я ви тарифдай. И шиир за тамамдиз вири акъудай вахтунда, фейсбукда одноклассникри авайбуруз чизва, Бакуда са хъсан са дишегьли авач, шаирни я, переводчицани я, Вести Нефтиева лугьуда. Гьада и шиир перевод авуна урус чӀалаз. Я сердце. Я снег, что растает при виде тебя, я ветер, ласкающий стан твой любя, земля я, что с небом одним говорит, гора, что по воле земли лишь дрожит. Я солнце, тебе я шлю с неба лучи, я месяц, светящий тебе лишь в ночи. Я сказочный сад без высоких оград, река я, меня не воротишь назад. Звезда я счастливых и добрых надежд, в бескрайней вселенной невидимый след. Дорога без края я и без конца, я гнев, что не ранит родные сердца. Я гордая птица, парящая в небе, я капля, дробящая камень на щебень. Цветок я, что в твёрдой скале прорастёт, я кузня, что чувства влюблённым куёт. Я лето, встречающее осень без слёз, я сладостный вкус нектарных грёз, я море, топящее боль и печаль, язык, словно горький и сладкий миндаль. Я сердце, дарящее чувства букет, я гимн, что влюблённым дарует рассвет, я пламя, что сердце воспламеняет, я тот, кто твою красоту воспевает. Чухсагъул. Вири шииратдин рекье авай юлдашри са агалтнар хьурай, са еке юцӀу ктабар хьурай. Сагърай куьн. Ина, гьуьрметлу дустар, прозаикди шиирарни кхьизва. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз мад са прозаикдиз, яргъал Урусатдай хтанвай, Набережные Челныдай хтанвай, урус чӀалал вичин теснифар арадал гъизвай кас, чи дуст, чи ватанэгьли, лезги рикӀ авай Юрбек Рамазанович Нагиеваз. Ассаламу алейкум, чӀехи хийирар, играми жуванбур. Член Международного союза русскоязычных писателей лагьанатӀани, ма пишчир, пуд ктабдин автор я, урусдал кхьизва. ЧӀехибур патални кхьизва, аялар патални, юкьван жуьредин. Ахпа Утрехт шегьерда яшамиш жезвай чи ваха Гуьлжагьан Мисиханова, неки Юнус Халимовна лезгидал кьван хъсан, урусдал кхьизвайла, бес лезгидал вуч кхьизвач. За чӀехи вахаз хьиз гьуьрметзавай кас я. За лагьана хьи, за чирда ман, кхьида ман. Гьанал ярал ихтилат хьана, гъвечӀи чӀавуз интернатра хьана, себеб яз чӀалахъ акъатна. Армияр хьана, михьи хьана. Заз са кас лагьана хьи, я хва, я стха, чӀал Китай жуван эвленмиш хьайитӀани чир жедай шей. За а касдиз лагьана хьи, я стха, зун гъвечӀи чӀавалай интернатра хьана, акъатна чӀалакай, бес вуч ийида? Чирна кӀанда, вири лезги изданияр кхьихь, са гафар гана арадал гъваш, тижир за жузу. Завай хабар я, гьа чӀавуз авай тушир интернетар ман, абур и мобильникар. Ва са садра акъатайла мугьмандиз хабар кьазвай тир. Гьа икӀ чир хьайиди я. Гила лезгидал лагьайла, кхьизва, аялар патал кхьенвай са вижеваз са ктабдин материал авазва, чӀехибур патални авазва. Гила заз и кӀелдалди, лезги чӀалалди кӀелдалди жуван заз инал лагьай, вири чи межлисдик квай вирибуруз и къенин югъ мубарак ийиз кӀанзава. Мисалди, кьвед лагьайди, Абидин стха, Агьмед Пашаев, гьуьрметлу, ки бахтдизни мубарак ийизва. Ахпа гзаф рахаз лагьана тӀалабда гъил къачун, вучиз лагьайтӀа зун къе ина жув патал сад лагьай сеферда я ихьтин мярекатдик иштиракун. За инал и лезги ваха мани лугьудайла, заз гьакӀа зун цак кьадалдиз, фул акъатна. И гуьзел руша лугьудайла, заз вилиз накъвар акъатнава. Чан сагъ хьуй, югъ икрамна за ваз лугьузва хьи, лезги зире кумай кьван сагъ лезги халкь. Аял рахазва вичин чӀалал. Куьчеда хъуьтуьл шагьварди гуьгьуьлар шадарзавай. Гатун зегьем юкъуз ихьтин шагьвардихъ ни илвин жедач кьван. Скамейкадал ацукьнавай Асията ктаб кӀелзавай. Вилик кьве йиса авай адан аял нинийрив къугъваз машгъул тир. Патав къунши дишегьлиярни атана ацукьна. Абурукай са таниш тушир сада хабар кьуна: Чан руш, аял гьи чӀалал рахазва? Вичин чӀалал, атӀай куьруь жаваб гана Асията, кӀелзавай ктабдин интересный чкадилай вилер алуд тийиз. Зун гъавурда акьунач, гьи чӀалал рахазва и бицӀек? Мад хабар кьуна учительницадиз ухшар и къариди. За лугьузвачни бес? Вичин чӀалал, вилер ктабдилай эляй тийиз, жаваб хгана Асията. Аквар гьалара и авар жув къаридиз адалай алатдай ният авачир. Ада мад хабар кьуна: Вун гьи миллет я? Зун лезги, мад атӀай куьруь жаваб хгана Асията, зили хьиз алат тийизвай къаридиз. Къариди мад хабар кьуна: Бес вун лезги тирла, ви аял гьи чӀалал рахазва? Вичин чӀалал, мад куьруь атӀай жаваб хгана Асията, артух гьяс авачиз, вичин ктаб кӀелун акъвазар тавуна. Авар жув къаридиз гила лап хъел атанвай. Патав ацукьнавай са лезги халкьди ам секинарна: Я ПатӀимат, ваз адакай вучиз хъел кьаз? Ваз а руша им пуд лагьай сефер я жаваб гуз, аял рахазва вичин чӀалал. Алат тавун адалай. Авар жув къари бейкеф хьана акурди, лезги халкьди ам мад гъавурда туна. Гьар са куьрпедиз, аялдиз, гьеле хъсанди чӀалал татанвай, вичиз хас аял чӀал жедайди ваз чизвачни мегер? Чизва, жаваб гана явашдиз авар жув къариди. Ахпа вичин пелез са капаш вегьена: ГьакӀ лагь ман, я къунши, гьелбетда, аялдихъ вичин аял чӀал жеда, диде-буба чӀал къведалди. Къарияр къарарна хъфена. Чан хва, ша чунни хъфин кӀвализ, ваз тӀуьн гудай вахт жезва, лагьана Асията аялдиз. Угу, ага, тете, диде, шаддиз жаваб гана аялди вичин аял чӀалал нинияр хкватӀиз. Сагърай. Аферин. Гила, гьуьрметлу дустар, чна чи кьавалариз майдан ачухда. Нубатдин мани, халкьдин мани чаз лугьуда Замир Гьажиева. Хуш я рикӀиз. Гьуьрметлу дустар, гьелбетда, исятда алай девирдин мумкинвилериз килигайла, игитвилериз килигайла чаз интернет, чи газетар, телефонар себеб яз чаз саки вири сада-сад чизва. Гьавиляй за бязи вахтара чи кӀватӀ хьанвай инсанрин къуллугъар, тӀварар лугьузвач, за чиз и лугьунин чаравал авач. Гила за куь фикирдиз гъизва са кьве йис вилик чаз таниш хьайи, исятда за чизва, вирида чизва, мумкин я, акуна чир тахьуни, но гьадан теснифар, яратмишунар чизва. Кьве йис вилик Гуьзел Юзбековнани тешкилнавай Лезги булахдин литературный кӀватӀалдал сифте яз пайда хьайи и залда вичин сифте шиир кӀелай Тамила Салманова чаз мугьман хьанва. Ам эхиримжи вахтара чи Лезги газетда мукьвал-мукьвал чапзава, хъсан фикирар, хъсан меслятар, за чиз, хъсан чешне къачудай жегьил яратмишзавай кас я. Сифте нубатда заз лугьуз кӀанзава чухсагъул къенин мярекатдин иштиракчийриз, тешкилатчийриз. Квез виридаз къенин вири дуьньядин шииратдин йикъаз талукьарнавай мярекат мубаракзава. Къуй квез яратмишунра чӀехи агалкьунар хьурай. Зун сифте сеферда яз атанва и мярекатдиз. Зун гзаф шад я къе зун и Сулейман бадин маканда чун кӀватӀ хьунал. Заз Сулейман бадин руьгьдиз бахшнавай шиир кӀелиз кӀанзава. Вун амач къе, Гомер зурба, ви камалдин зар ама, чи арифдар чӀехи буба, ви тагьсирлу цӀар ама. Чи рикӀелай фидани бес, Ви жафаяр меркезда, чун уьлкведиз машгьурай сес, писателрин съездда. Лезгидин гаф, лезгидин кьин тирди михьид ам пакди, къалурна чи миллетдин чин ви намус квай бармакди. Шииратдин никӀе ава на битмишай бегьерар, лезги элдин рикӀе ава ви ялавлу эсерар. Вун билбилдив хьана сирдаш, адав сир-гъам авуна, ваз багьа тир фяле юлдаш, адан гьунар акуна. Руслагьайбур гьикьван хьана фекьиярни судуяр, ви сиркеди шумуд кана чал кечирар, жадуяр. Ви тӀвар кьазва гьар чкада, гъвечӀидани чӀехида, гьам мектебда, гьам бахчада, куьлуьдани ирида. Ви шииррин къадир чизва акси хьайи къелетриз, ви кӀвал хуьзва, ви чӀал хуьзва, ви ирс хуьзва веледри. Алава яз заз лугьуз кӀанзава, къуй чи акьалтзавай несилдиз, чи веледрин меце лезги чӀал хьурай, къуй абурун къанажагъда, вижданда лезги намус хьурай, къуй чи веледар дидедин чӀалаз, хайи ватандиз, бубайрин крариз вафалу, гьунарлу веледар яз, чи халкьдин ирс сагьибар яз чӀехи хьурай. Сагърай. Сагърай, сагърай, Камилова, гьуьрметлу дустар. Буд хуьруьн Къазмайрални шаир чӀехи жезва, чаз аквазва. Аферин. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз чи еке тежриба авай журналист, эхиримжи вахтунда шииратда мягькемдаказ камар къачузвай Хазран Кьасумоваз. Валлагь, зун къе гзаф шад я. И шииратдин межлис нубатдин сеферда чи районда тухунал. Заз сад лагьай алакъалу авай кас я газетрихъ галаз, телевидениедихъ галаз. Заз Лезги газетдин вири работникар, хуьрерин мухбирар таниш я. Къе заз инал Тамила Салманова, идан заз чида кьетӀен хатӀ авай мухбир чи чӀалалди. Заз им кас чидачир. Къе инал атана кьисметди жуван патав ацукьнава. Чухсагъул, чан сагъ хьуй, еке агалкьунар хьурай. Заз лугьуз кӀанзава хьи, гьуьрметлу юлдашар, и лезги чи районда, ихьтин районда ма Дагъустандин писателрин отделение тешкилайди я 1990 лагьай йисуз. И писателрин союздиз регьбервал гузвайди чи машгьур алим, машгьур писатель, са шумуд романдин автор Гьаким Къурбанов. Ингье чи къенин межлисдиз Гьаким Къурбановалай хтанва ихьтин тебрикдин чар. Гьелбетда, инал вири кӀелуниз лазимвал авач. Гьаким Къурбанов къейд ийизва хьи, чи кьиблепатан районра вичи кхьенвайвал инал кирамар, шаирар гзаф я лугьузва. Вуч а кардал шадни я, им вуч аламат туш лугьузва. Ну, тӀебиатди еке тир пай ганвай язва чи лезги халкьдин векилриз яратмишунрин рекьяй. За еке тир дамахдивди, жавабдарвал жуван хиве къачуна, ма квез мад сеферда Гьаким муаллимдин патай къенин сувар мубаракиз кӀанзава. Заз инал кӀелиз кӀанзава чи шиирар, гьар са темадай кӀелна, за кӀелиз кӀанзава чи Куьредин хабарар газетдиз бахшнавай жуван шиир. Вучиз лагьайтӀа алай йисуз чи Куьредин хабарар газетдин жезва 90 йис, баркаллу 90 йис я. Чи районда акъатайтӀа Алибек Фатахов, СтӀал Сулейманлай, ихьтин шаиррилай гьа вахтарин вирида сифте тир камар къачунвайди чи Куьредин хабарар газетдилай, сифте шиирар гайиди чи газетдиз. Ина къе вуч вири дуьньяда машгьур хьанвай Майрудин Бабаханов, Дагъустандин халкьдин шаир, чӀехи тир лайихлу тӀвар ганвай касдини ПӀипӀер хуьруьн школада кӀелдайла кхьейди сифте шиирар чи газетдиз. Зурба алим, зурба писатель, шаир Фейзудин Нагъиев, чи яр-дуст, и йикъар вичин 70 йисан юбилей къейд авур, гьа касдини вичин шиирар гайиди я чи газетдиз. Адан рагьметлу дахдини гайиди я, чи газетдилай башламишай, гьакӀни зурба шаир хьайиди я. Къе инал Вирида стхади, тухумдин кар давамарзава, чи кардални шад я. Чи «Куьредин хабарар» газетдин редакцияда жуьреба-жуьре инсанри кӀвалах авурди я. Инал чи Сажидин муаллим, Нажмудин муаллимди кӀвалах авурди я, Абдулбари Магьмудова, ва ихьтин зурба чпикай шаирар, писателар хьайи ксари кӀвалах авурди я. Къе и баркаллу кӀвалах давамарзава, вучиз уьзуьагъдаказ, викӀегьдаказ чи юбиляр, 70 йис хьанвайди, садан гудач 70 йис хьанвайди Абидин Камилова давамарзава. Зини уьмуьрдин 50 йисалай виниз алакъа я чи газетдихъ галаз. Идакай 21 февраль йис хьанва, 31 йис за чи редакцияда кӀвалахиз. ГъвечӀи, чӀехи гзаф лугьудач, жуван къелемдикайни вад ктаб хкатнава, кьве ктаб гьазурнава, Аллагь гайитӀа, мукьвара акъудиз кӀанзава. ГьакӀни заз и чи «Куьредин хабарар» газет багьа я, за кхьенвай шиирни кӀелда квез, амма шиир квез чӀехиди я, за квез ам вири кӀелдач. ГьакӀни адан тӀвар язва «Ам Куьредин хабарар я». Куьре магьал вине авай, 90 йисан рекье авай, багъри газет вине авай, ам «Куьредин хабарар» я. Чи райондин чапдин орган, яшар аваз вич тир жаван, гьар са рекьяй тӀарам хъсан, ам «Куьредин хабарар» я. Рекье авай вилик финин, за гьикӀ вичин тариф тийин, вичихъ авай ери ширин, ам «Куьредин хабарар» я. Сулеймана шиир кхьей, илгьамдин экв ялав хквей, чи шаиррин утахъ хквей, ам «Куьредин хабарар» я. Халкь паталди чӀугваз зегьмет, элдин патай авай гьуьрмет, еке тарих авай газет, ам «Куьредин хабарар» я. Сифте къалай чирагъ хьайи, куьревийриз экв рагъ хьайи, милли газет тупӀакь хьайи, ам «Куьредин хабарар» я. Чи алемдиз авур машгьур алим, гьаким, гьамни духтур, хуьзвай элди вичин хатур, ам «Куьредин хабарар» я. Захъ авазвай еке девлет, вич кӀелайла гузвай лезет, вирибуруз багьа газет, ам «Куьредин хабарар» я. Пак хуьзвай къилих лезги, агудзавай гъвечӀи-чӀехи, чӀал хуьх лугьун хьанвай веси, ам «Куьредин хабарар» я. Шаш, йифен бере эгь гудай варз, Сулейманан райондин яш, ам «Куьредин хабарар» я. Яратмишдай шумуд инсан, Лезгистандиз авур масан, арифдариз гайи майдан, ам «Куьредин хабарар» я. Пак Къуръандай кьунва за вун, рикӀ ацӀанва мад вуч лугьун, авай вичихъ зигьин хурун, ам «Куьредин хабарар» я. КӀела куьне, жедач пашман, куь дидардиз жеда дарман, хьанвай газет къе чаз масан, ам «Куьредин хабарар» я. ГьикӀ тариф жедач за къе вичин, хабардар тир гьар са хуьруьн, юбилей къейдиз жезвай кӀвачин, ам «Куьредин хабарар» я. Виш йисалди агакьрай вун, гьа и кардин шагьид хьуй чун. КӀани газет за квез лугьун, ам «Куьредин хабарар» я. Зи уьмуьрдин гьевес-девлет, ам «Куьредин хабарар» я. Заз виридай масан газет, ам «Куьредин хабарар» я. Мад мубаракрай, чухсагъул квез. Гьуьрметлу дустар, за еке гьуьрметдалди Эмина Селимовани, муаллим, Кьуьчхуьрин, ЦӀийи Кьуьчхуьрин хуьре лезги чӀаланни литературадин тарсар гузвай муаллим Ширинагъа Сулеймановаз гаф гузва. Квез къвай чандин сагъвал, уьмуьрда хушбахтвал, хизандин кемсиятар хьуй. Заз ина «Диде чан» лугьудай са ама. КӀуьд вацра зун хвена вуна руфуна, азиятар, зегьметар чӀугуна, зун паталди гьич кахьувал тавуна, йикъар, йифер акъуднай на, диде чан. Мукьвал-мукьвал къарагъдай вун йифера, гъил кьуна зун къекъвез жедай куьчера, нашагъ чӀавуз нагъв ацӀана вилера, йикъар, йифер акъудай на, диде чан. Зун тефенмаз фидач вун ахварал, шадвал ийидай зи амал крарал, рахуниз зун куьлуь-куьлуь чӀаларал, йикъар, йифер акъудай на, диде чан. Жегьилвална зун патал терг авуна, галатунни гьич кахьувал тавуна, Са хъсанвал зи патай ваз такуна, йикъар-йифер кьунай на, диде чан. Чир хьайила къачуз къадам сифте яз, хкажна гьакӀ темен ганай куьне заз, гележегдин мурадар гьа рикӀевар, йикъар-йифер кьунай на, диде чан. Геж жедай зун дустарихъ галаз ацукьиз, гагь кьил хадай, гагь кӀвач хадай алукьиз, варарихъ къуван зун вили хьиз ацукьдайиз, йикъар-йифиз акъудай на, диде чан. Ахвар хана акъудзавай йиферна, терг авуна жегьилвилин кеферна, рикӀе аваз гьар жуьредин дердерна, йифер-йикъар акьуна, диде чан. Уьмуьрдани гьич регьятвал такуна, гьар жуьредин тӀалар-квалар акуна, начагъ хьана, яргъазар чӀугуна, дуьньядилай фена ваз, диде чан. Лугьур гафар гзаф ава рикӀе заз, женнет кьисмет хьурай, диде чан, ваз. Гьалал ая гайина гьакӀ куьне заз, ваъ лугьун мери лагьана, диде чан. Дидед къадир чир жеда ам кьейилай, кӀеве гьатна адахъ муьгьтеж хьайилай, ви рикӀин хьиз вун уьмуьрда кайилай, хийир амач шел-къал вун дидедихъ. Нубатдин гаф гузва чи агъсакъал, чи гзаф мярекатрин иштиракчи, вуч хъсан меслятчи Рейсудин муаллимдиз. Рейсудин муаллим гзаф йисара Куьрхуьруьн школада дидед чӀалан, жегьилриз тербия гунин месэлайрал машгъул я, адан гъиликай са шумуд ктаб гьа жергеда яз вичи хайи Куьрхуьруьн тарихдикайни еке зегьметдин кӀвалах арадал гъанвай кас я. Яргъалди куь фикир кьадач, гьуьрметлубур, вахт тӀимил аваз кӀвализ килигна, чун жезмай кьван къене ятӀа алахъда. Менфят къачуз алахъда, тӀимил вахт тур хьана. Заз лугьуз кӀанзава, къе инал алай чи стхайриз, вахариз, виридаз къенин сувар, чӀалан сувар, шииратдин сувар мубаракрай. Къуй виридахъ мягькем сагъламвал, а гележегдин кӀвалахра еке агалкьунар хьуй. Адан гуьгъуьналлаз пака муькуь юкъуз Яран суварни къейд ийизва Лезгистанда. А суварни мубаракрай. КӀвалера берекатар хьуй, гьуьрмет хьуй, хатур хьуй, чӀехи-гъвечӀи хьуй. Къенин сувариз талукь яз заз квез кӀелиз кӀанзава «ЧӀалан иеси» тӀвар алай шиир. Гьар сеферда мартдин 19 атайла, кӀватӀ жезва чун, дустар вири, къелемдин, нубатдалди лугьуз куьрез рахайла, сад жеда гафар, хьиз жедани тегьердин. Чи кӀватӀ хьуни гъун герек я нетижа, гьич гуьзлемиш тавур хьтин межлисда, кхьихь, дустар, аваз хьурай уьмуьрда назик чӀалан дерин метлеб авайбур. Эдебият вилик тухун хиве ава, чи гьар садан жавабдарвал вине ава, шиир кхьиз акъажунар мадни хьуй, цӀийи ктабар акъудиз чун рекье хьуй. Садни тежен, гьич садрани къерехда, шииратдин эверзава рекьери, чун жезмай кьван багъри чӀалаз, багъри чӀал хуьз алахъда, вун паталди къвезмай несил иеси. Муькуь шиир, гьуьрметлубур, Яран сувариз талукь я. Яран суварин тарихдикай яргъалди рахун лазим къвезвач, адакай гзафбуруз, яни вирида чизва, мектебда кӀелиз башламишзава аялри, башламишзава яшлубурун кьилелди. Шиирдин тӀвар язва «Яран паяр». Чун вири аял тир вахтунда яран паяр кӀватӀиз физ хтай инсанар я. ГьакӀ ам рикӀел хкин квач чна, ам гихьтин кар ятӀа. 21 я мартдин ватран, гуьлуьшан югъ гатфарин, сада-садаз тебрикзавай ванер къвезва гатфарин. Аялар къе экъечӀнава чантаяр гваз рекьериз, яран паяр кӀватӀда лугьуз, шадвал гуз чи рикӀериз. КӀерец, шуьмя, какаярни гзаф хьанва чантайра, куьруьз ириз къенфетарни какахьнава арайра. Яран паяр, яран паяр, кӀвална булдиз аялри, вахтар хьанва яран цӀаяр, хупда татай мягьлейри. Кьадар авач шадвилерин, сувар я къе гатфарин, кьуд патахъай атир чхьиз ирид жуьре хуьрекрин. Ингье килиг, цӀуд ялавар пайда хьанва куьчейрал, рушни гада кьуьлер ийиз мани ала сиверал. ГьакӀ и патаз, гагь а патаз хкадариз цӀаялрилай, шадвалзава къе аялри чпи патай паярлай. Сагърай куьн. Гьуьрметлу дустар, са агъсакъал, за квез мад куь фикир желб авун тӀалабзава. Амма, гьелбетда, еке интернетдин майданра вич къалурнавай, вич раижнавай кас туш, ятӀани адаз вичин кхьинрал рикӀ ала, шииррал рикӀ ала, межлисдин итим я, гьадан са ктабни акъатна, «Хиялрин», тӀвар рикӀел аламач, Аюбов Нурудин. УстӀар, энергетик ва шииратдал рикӀ алай кас. Гьуьрметлу юлдашар, за квез виридаз къенин сувар мубаракзава, алукьзавай Яран сувар мубаракзава, къуй квехъ чандин сагъвал хьуй, гележегда агалкьунар хьурай вирида. За квез кӀелда чи райондин 90 йис юбилейдиз кхьей са шиир. Чи районда бул я чуьллер, багъларни, гьам гахьтин авахьзавай ятарни, гьар мугьмандиз ачух я чи ракӀарни, дамахзава чна хайи райондал, Эминанни Сулейманан ватандал. Гьар са нямет Сулейманан ерида, чӀижер кул хьиз кӀвалахиз вирида, гьуьрмет хуьзва гъвечӀидани чӀехида, дамахзава чна хайи райондал, Лезгистанда рикӀин чими макандал. Ричал, мевер машгьур хьанва дуьньядиз, мензил мукьвал гьам Бакудиз, Къубадиз, дуьз жаваб гуз гьар са касдин арзадиз, дамахзава чна хайи райондал, Эминанни Сулейманан ватандал. Ванер ава хуьрера мел-мехъерин, эвленмиш жез гьазур хьанвай цуькверин, ачухвиляй, машаллагь, куь рикӀериз, дамахзава чна хайи райондал, Лезгистанда рикӀин чими макандал. ТӀалабунин ван Аллагьдиз атана, халис регьбер чи райондиз хтана, халкьдин руьгьер умудривди ацӀана, дамахзава чна хайи райондал, Эминанни Сулейманан ватандал. Нариман, ваз хуш гележег хьурай ман, сад Аллагьди еке бахтар гурай ман, гьар са кӀвале бахт-берекат хьурай ман, дамахзава чна хайи райондал, Лезгистанда рикӀин чими макандал. ЦӀийи мектеб, асфальт рекьер авазва, игит рушар, рухваяр чахъ галазва, гьар хизанда дидед чӀалал рахазва, дамахзава чна хайи райондал, Эминанни Сулейманан ватандал. Пуд СтӀалар жергеда ава гуьнедал, шадвал ийин шииратдин дередал, михьивилер гьар квегьнеда, куьчеда, дамахзава чна хайи райондал, Лезгистанда рикӀин чими ватандал. Кпул ятар къуллугъзава халкьариз, чӀуру чуьллер элкъуьрзава багълариз, ша килигиз живед кьунвай дагълариз, дамахзава чна хайи райондал, Эминанни Сулейманан ватандал. Чи райондин 90 яшар я, Дагъустанда ам женнетдиз ухшар я, Шагьни Шалбуз кьиблепатан къашар я, дамахзава чна хайи райондал, Лезгистанда рикӀин чими ватандал. Сара куь, заз и адахъ галаз и межлисдал амиз кӀан са кӀвал кьван урус поэзиядин рикӀел хкана кӀанзава, Маяковскийдин стихдай са гъвечӀи кӀвалин са чӀук. Ада икӀ кхьизва: Я волком бы выгрыз бюрократизм, к мандатам почтения нету, к любым чертям с матерями катись любая бумажка, но эту. И я достаю из широких штанин дубликатум бесценного груза. Читайте, завидуйте, я гражданин Советского Союза. По длинному фронту купейкают, чиновник учтивый движется, сдают паспорта, и я сдаю свою пурпурную книжицу. К одним паспортам улыбка рта, а к другим отношение плёвое. С почтением берут, например, паспорта с двухспальной английской лёвою. И вдруг, как будто ожогом рот скривило господину, это господин чиновник берёт мою краснокожую паспортину, берёт как бомбу, берёт как ежа, берёт как бритву обоюдоострую, берёт как гремучую, едва зажал змею двухметрового ростую. Сагърай вири. Сагърай, сагърай, Намрудин стха. Гьуьрметлу дустар, за сифте нубатда шаирриз гаф гада. Исятда чна гаф тагун таганвайбур арада еке гьуьрмет авай са кас ава, амма лезги чи миллетдин дерин акьуллу келимаяр кӀватӀунал машгъул кас я. Адаз чи арада, чи дустарин арада, кхьизвайбурун арада кьварин философни лугьузва. Ам Дербентда, кьва Киевда вири авайди я, гьам чи вири мярекатрин иштиракчиди я. Демирбег Эмирбеков, кьварин философ. Инал Нагиева рассказ кӀелни, са гъвечӀи ихьтин рассказ кӀелда зун. Са афоризмайрилай гъейри ихьтин рассказар кхьида тӀун. Зун гьар йисуз, ну, гьар йисуз ваъ, Стамбулдиз физвайди, куьгьне Стамбул заз Дербентдани багьа я. Ам на самом деле килигдай чкаяр, византийский крепостар ава гьана, гуьтӀуь куьчеяр ава гьана. И фейи сеферда, фейи вахтунди ана гьа площадьдал дуьньяда авай халкь кӀватӀ жеда. Ана ван къведай са сесни жедач. Английский, французский, мад чи халкьар, лезги халкьар гзаф жеда гьана. Ахпа гьар няниз зун а Босфордин къерехдиз акъужна, гьанра прогулкаяр авуна, ахпа хъфидайла, агъа кӀаник квай куьчедай хъфиди зун гостиницадиз. Ругуд аял ацукьна а къерехдиз. Ахпа за херде авуна 12 лир яз са, 12 манат яз 1 лир. Херде авуна, ибуруз вегьеда лагьана, хквезвай зун, зи вилик кваз са туьрквер дишегьлийрин кьилелай акьвалди хкӀунал чир жеда, абур туьрквер тирди. Квабни гъуьл хъфизва, са аял галай ибурухъ, вад йисавай аял. Алатна а тӀалабзавайдалай са 5 метр фейила, ам гвериз, гвериз хтана, ада са вуч ятӀани гана гьа аялдиз. И одновременно садлагьана ида и аялдин гардан кьуна пӀакна гана идав. Гьа и тӀалабзавай аялдин. А зи вилериз сразу на агъа, неужели лагьана за, ида гьа аялди им кӀвале гьакӀ вердишарна жал, тӀалабзавай аял гардан кьуна вучиз. Заз и аял бахтсуз, бахтлу аял я лагьана за, амма уьмуьрда ихьтин жеда, рикӀ ачух аял жеда. Ахпа хтайла зун акъудна 10 лир гана за идаз, аялдиз. Ахпа им хкадарна гьатна зи гарданра. ГъвечӀиди. Ну, 10 лир икӀ ятӀани са пара пул тир. Хкадарна, ахпа им заз башламишна ида, ам гуз, бинтер гуз, абур за лагьана, за герек авач лагьана. Ну, ида накъвар зи чина гьадав фена им зи гардандиз ахъайла. Ахпа зи пазарар михьиз уькӀуь хьана. За къени фагьумзава. И уькӀуьвилик, гьада накъварун уькӀуьвилик зи ватандин пана ква. Гьа зи ватандин пана кваз гьа аялар вири гьа рекьериз, маса гьукуматриз фена гьана ацӀанвай гьа сириз хьи. За зи ватандин пана ква лагьана за. Куь бахтлу хьурай, квез чанар сагърай. Куьн гьамиша аялрин кьилел диде-бубаяр хьурай. Квез са вахтундани чӀуру югъ такурай. Чи кьилел, урусдиз акур, мирное небо хьурай. Бахтлу хьурай. Гьуьрметлу дустар, инал ихтилатрик кваз чи яратмишзавай вах Гуьлжан Мисрихановадин тӀварни кьуна. Гьада и мярекатдикай хабар хьана, вичин са вуч ятӀани кӀел лагьана, квез еке алхишар рекье тазва Нидерланды, Утрехт лугьудай шегьерда. Гьадан са кьве цӀарни кӀелин за, адан тӀвар язва «Зи илгьамдин йифер». Гьикьван хуш я секин йифер, илгьам вун зав агатайла, катда яргъаз къалин цифер, ви назик гар акъатайла. РикӀин сесер зи авазрин, илгьам зазни гузва вуна, гъам-хажалат гьикӀ акъвазрин, лугьуз цӀар тваз кузва вуна. Акъуд жезмач завай гьич тӀакь, ингье зун ви гъуту ква, вун лагьайтӀа цӀуруриз рагъ, кардал машгъул чату ква. Секин я йиф, анжах илгьам машгъул хьанва булах хьиз. Гьерекат квай экуь юкъуз ам вердишди туш кӀвалахиз. Гуьлжагьан Мисриханова, КӀахцугърин хуьре дидедиз хьайиди я, исятда квез аквазвай са кьадар яшариз акъатайла, шииратдал атанва, гьакӀни прозадин шиирни кхьизвай кас я, гьамиша чахъ галаз алакъада авайди я. Нубатдин гаф гузва чна чи манидар, чи рикӀ алай мярекатрин иштиракчи Ризаев Азимаз, ада лугьуда «Гьижран, Беневша», халкьдин мани. Исятда за, гьуьрметлу дустар, гаф гузва, гзафбуруз таниш тушир, но лугьудайвал, Куьредин ярар культурадин къаюмвилик кваз арадиз атанвай, исятдани куьлуьз-куьлуьз и рекье кам къачузвай Кӏуьд йис вилик адан ктаб акъатна, «Зи фикирар, зи шиирар», къе вуч физвай кӀвалах туна къе атанва чи межлисдик. Ада лезги чӀалални, урус чӀалални кхьизва, кӀвалах авуртӀа хъсан автор жеда, шаир жеда, адак чаз умуд кутаз кӀанзава. Ризудин Ражабоваз гаф гузва. Сагърай, квез виридаз алукьзавай суварар мубарак хьуй, мадни агалкьунар хьуй виридахъ. Заз сифте гатӀунда дидед чӀалалай. Дидедин чӀал. Дидедин чӀал, чи лезги чӀал, ширин мецелай рахазвай чи несил, на шадвилива цӀурзава гьар са кӀвал, чи рахунрин, ихтилатрин иеси. Дидед чӀалал, дидедин чӀал, вун галачир уьмуьр зи, карагзавач фикирайтӀан вилерикай. Чанни гуда, герек хьайтӀа ви хци, амма хуьда вун намус зарин мецерикай. Дидед чӀалал лугьузва за манияр, зил къачузва авахьзавай вацӀари. Квез акуртӀа, зи стхаяр, лезгияр, элкъуьриз сес хкизва дагълари. Дидед чӀалал хкизва къе чи рикӀел ата-бубаяр, алатнавай девирар. Атайлахъди душман яз тӀафал чи, гьикӀ хвенайтӀа бубайри чи ивирар. Дидед чӀалал хкизва мад зи рикӀел чӀехи дяве гъалиб авур кьегьалар, яру бубуйри лепе гузвай чи никӀер, бубайрин хуьр кьакьан дагъдин синеллай. Алуддай туш за вун садрани рикӀелай, дидедин чӀал, вири чӀаларин винеллай. Гурлу хьана Лезгистандин чилерал, ви ван хьурай чи лезгийрин мецерал. Сулейманахъ суьгьбетар. Вун яшамиш хьайи заман лап четинди тир, Сулейман. Чал бахтунай гьалтай вяде, хьана ишез амукьдайди баде. Эй, Сулейман, хьанай вахтар, авачир фу, недай кьадар, чазни дар я ацӀай кӀатӀал, тух я анжах тек са кӀапӀал, амукьда лагьана кесибдиз душман, агъазачир жеди вун, Сулейман, лезгийрихъ ваъ, дуьз пагьливан, пул авачирла касди туш, Сулейман. Девлетлудин гьар са гаф я таб, кьелечӀ хьанва кесиб кӀараб, инсандиз душман хьанва инсан, вуч девир я, лагь, Сулейман. Кьежей мецер физва вилик, ваз гьикӀ кьарай къвезва чилик. Гъиле кьуна къелем назик, герек тир вун заз, Сулейман. Табдай алчах, гатан чарче, акьуртӀани гуьлле кӀваче, амачирла халкьдихъ душман, зунни жеда ваз къе мугьман. Сад куьне ихтияр гайитӀа, Украинадин проблема чаз виридаз чизвайди я, хьанвайди я, исятдани авайди я, секин хьанвай туш. Гьана хьайи дяведикай икӀ са ам кӀел хъийида за. Гьайванрин дяве. Са маймундиз кӀанзава къе гъиле кьаз чӀехи дуьнья кьуьл илисна туьтуьнал. Аламат я зун, адан кьилиз тефинал, маймунривай рахаз тежерди асландин сесинал. Адаз чизвач авачирди бананар Украинадин къалин мичӀи тамара. Ада ракъурай вичин пехъи душманар, телеф хьана амукьдайди Дебальцево тӀулара. Тум къекъуьриз агъурайтӀа на япар, ваз са затӀни гьатдавай туш Кримдай, за ваз лугьун лап рикӀин дериндай. Аниз фимир бананрин гьакъиндай, анал севре эцигнава вичин пац, иеси я ам русичерин тамарин, жедач вагай Германиядин кьуьзуь кац. Хати хьанвай цӀай секинриз дявейрин, французрин мир кӀантӀайтӀан куьмекдиз, килига куьн, квез гузвай къиметдиз, дявейрин цӀай туна къати ялавда, гьахьнава маймун къизилдин кавалда. Гьахьтин шейэр, гьахьтин шейэр язва тамун гьайванар, абуруз къагъу терг жезвайбур инсанар, мулк чӀехи ийиз жеда абур женгина, цӀайни тӀуфан туна чпин гуьгъуьна. Чухсагъул, саки вири инсанри инал атанвай мугьманри гафар лагьанва за, чи эхирдиз гъиз кӀанзава, эхиримжи вахтара бегьерлудаказ кӀвалахзавай автор, литературада кхьизвай ксарин арада ам цӀийи тегъи яз машгьур я. Мегьамедов Тегъи, ЦӀицӀигърин хуьр. Чухсагъул гаф гуна, чан сагърай. Инал лугьудай вири акьуллу, камаллу гафар вири лагьанва, за абурун кьул чӀугвазва. Заз кӀелиз кӀанзава. Баде, Бадедиз кхьена са шиир кӀелиз кӀанзава заз. Айван кьиле ацукьнава чи баде, чухрадал гъал ийиз вичин сар гъиле. Тупуцдал сар эцигна чарх элкъуьриз, гъал ийида азад аваздиз чӀал туькӀуьриз. Гъал авуна элкъуьрда ам чӀунариз, гьазур гъалар элкъуьрда гьар рангариз. КӀвалин къене цлал гамун тӀар жеда, чи бадедиз ийидай са кар жеда. Гъал гьазур хьун им бадедиз сувар я, чувалра авай гьар рангарин гъалар я. Решена гам гьазур язва тарарал, гам цлал аз фидач, баде, ахварал. Руьхъвел, гуькӀуьз, регъни гъиле жед вичин, ашкъи-гьевес гзаф жеда бадедин. Килиг садра ягъзавай а кваквариз, чи бадеди хразвай а гамариз. Гам храна, куьтягь хьана, сувар я, чи бадедин хтанвай са ахвар я. Килигин чун чи бадедин гьунарриз, гагь табунин, гагь чӀичӀ авай гамариз. Гам атӀана, кӀвалин чилел экӀяйна, адет тирвал суьнуьдиз аш экъяйна. Гъана вилик гамун юкьвал эцигна, чи бадеди гамунал тӀвар эцигна. Бадеди храй гам багъишна хтулдиз, такуй, хва, заз вун садрани сугъулдиз. Зи патай ваз мехъерар ви мубарак хьай, мубарак, ви хизандиз хьурай сифте тадарак. Ахпа гьадани идалай алава я зун са бязи йисар Урусатда яшамиш хьайиди я. Ахпа са тӀимил кьван урус чӀалал рахаз чир хьана заз авай гаф лагьайтӀа. Ахпа са кьве йис вилик зун Нальчикдиз фейила, за Кайсин Кулиеван ктаб къачуна кӀелна ман. Гьана вичи дидедиз багъишдай шиирар ава. Ахпа гьабуруз за килигна, за жуван хатӀар проверка ийида ман и рекьяй. Урус чӀалал кхьена за. Поднимаюсь я в горы. В дом родимый карабкался я в горы. Моё сердце с грустью это вспоминает. И я видел раздвинутые шторы, значит, мама там ещё проживает. Подходя поближе к этому дому, слышен скрип моих стареньких дверей. Вышла мама навстречу сыну родному, постаравшая в ожидании столько дней. Вот идёт она, едва-едва шагая. Видно, настигла её бедную хворь. Обнимает меня она, рыдая, подливая слезами неубранный наш двор. Много лет ведь разлучила судьба нас, и всё время я в чужбине тосковал. Чтоб обрадовать, вернувшись в тот час, подарил я матери махровую шаль. Но ушла она с шалью этой на руках, и нависла надо мною чёрная тень. Мой сыночек, задрожала на губах, со слезами вспоминая этот день. Проклинаю я чужбину с тех пор. Лучше жить у своей матери родной. Что может быть знакомых своих гор? Что лучше быть может знакомых своих гор? Не повторяй ошибку эту, сынок мой. Год за годом поднимаюсь я в горы, будто мама в том доме ещё жива. Но нет скрипа дверей старых, затянуты шторы, и сворачиваю я к могиле, где она. Гьуьрметлу дустар, заз куь фикирдиз са кас амазва чи къадим хуьрерикай сад тир, Гелхенай атанвай Манаф Ибеев. Ам гзаф чи тарихдал, чи чӀалал кьару кас я. Гьа кӀвалахар вичини веревирдер ийизвайди я, кхьинарни кхьизвайди я, адахъ галаз чи чӀалан алимрини гзаф алакъаяр авайди я. Манаф стха къе чи межлисдиз атанва, адаз гаф тагун дуьз къведач. Ассаламу алейкум. Гьуьрмет авай силиярни кӀилияр, заз жезмай кьван жуван хайи гафарилди, чӀаларилди рахаз кӀанзава ман. Чна инал кӀватӀ хьунин макьсад ам я хьи, шаиратдин, чӀалан жи руьгь хкаж хъувун патахъай, жи садвал арадал хъувун патахъай лезги халкьдин шаиррин сад лагьай буржи, ферз гьам я хьи, жи халкь сад хъувун, винбурун руьгь хкаж хъувун, чна пара вахтар лугьузва, жи бубайри икӀурди, жи бубайри акӀурди. Абур бубайри, бес чини бубаяр жезвач а вахтари. Жи аялри вуч лугьуда, им бубайри вуч авурди я лагьана. ГьакӀ хьайила ахьтин инал кӀватӀ хьанвайбурни, гьа чӀалан алимри, чӀала чӀил цӀамарна, рифмоватьна лугьузвай чпин гафарар. Заз лугьуз кӀанзава хьи, гила чи чӀалакай рахайла ахьтин и чӀалан суварар лагьайла, чна лугьузва чӀал хвена кӀанда. Исятда алай пара ихьтин четин месэлайрикай сад лугьузва, чӀалан месэлаяр гьална кӀанда лугьузва, шумуд йисари акъваз хьана, гьална кӀанда, гьална кӀанда, ам чидач ам фикӀа гьалзавайди ятӀа, ам ни гьалзавайди ятӀа. Заз чиз ама гьи месэла хкажна кӀан жеда ихьтин мярекатри, гьи шаирри чпи. Сад лагьайди, чна лугьузвани хкажна кӀанда, чи халкь акӀ хьанва хьи, исятда кьве шикилдал пайнава. Жи къуват са пай ана ава дуварин лув, са пай ина, амма санал жезвач чавай. И Урусат советрин гьукумат цикӀейла, ина чкади юкъуна хьи чӀехи халкьдиз урусар я. Урусар хивез къачуна чпин жаваб гун патахъай и Урусатдин. Амай гъвечӀи халкьарини. Лезги халкьни амай лезги халкьариз килигайла, за има лагьай гаф я халкьар лагьайла, гьам гьи табасаранар, агъулар, цӀахурар, ам патавай будухар, удинар. Ибурун везифа, ибурухъ квай вулан чӀехи халкь лезги халкь я. Чна гьакӀ хьайила, чна гьи месэла гьална кӀанзава лезгийри. Вучиз лагьайтӀа чӀехи халкьни я, чӀехи алимарни ква, кьил авай инсанарни ква, викӀегь, вири кӀвалахар алакьар халкь я има. ГьакӀ хьайила заз инал ихьтин мярекатдиз лугьуз кӀанзава хьи, шед чна са чин ва пара вахтара чна гьамиша инал шад суварин Кьасумхуьрел из кьиле тухузма, им хъсан кӀвалахни я, и райондини пара кӀвалахар лезги халкь патахъай, бес гьа ихьтин кӀвалахар маса районрини авунайтӀа пис жедайни ва хъсан жедай. Гьа ихьтин кӀвалахар ам патавай лезгийрини авунайтӀа пис жедайни ва чахъ вуч ятӀани, эгер чна ина жи къайда пара вахтунда урус гафар кутаз хьайитӀа, пака ам патавай жи стхаяр чпин къайда ва туьрк гафар кутаз хьайитӀа, чим мумкин я са 100 йисалай чи жи гъавурда акьун тавун мумкин я. Кьилди миллет жеда, са тӀвар ахьтин кьуна, ибураз куьреяр лугьуда, абураз къубаяр лугьуда. ГьакӀ хьун патахъай заз инал и сувар квез мадни мубаракиз кӀанзава, ихьтин дерин ихтилатар чна тарихдикай ийидач, хьайитӀа чна са Низамудин стхади са интернетдин эцигда чна, амма са кьилди са передача, гунуг, иншаллагь, ацукьна ихьтин рикӀ алай лезги халкьдин гафарар лугьузва чна, амма крар гьелелигди чаз авач. ВикӀегь вири кӀвалахар чав алакьда, вучиз лагьайтӀа чахъ ахьтин викӀегь инсанар ква, кьегьалар ква, тур чун гьамиша чандин чвез сагъвал гурай, рикӀин шадвал гурай, уьмуьрдин бахтавал гурай. Шиирар чна ахпа кӀелда мад сеферда, иншаллагь. Сагъ хьуй, эхир хъсан турай, жув рикӀивай михьи мурадрин жи ватан мубагь хьуй, авадан хьурай. Амин. Амин, амин, амин. Манас, гьуьрметлу дустар, чи межлисдик атанва Мирзе Дагъустанли, заз таниш кас тушир, мумкин я за абуруз квезни таниш тушир хьун, амма Лезги газетда чал ара-ара Мирзе Дагъустанли кхьена шиирар аквада. Къе ам чаз мугьман я. Мирзе Дагъустанли, башламишда. Куь вирида чанар сагъ хьуй, и межлисда иштиракзавай юлдашрин. Чаз кӀанзавайди ихьтин шад межлисар вири гьамишанди. За сифте сеферда куьне и гаф гана лугьуз кӀанзава, чухсагъул. Авазва къе кӀелна бязи шиирар. Сифте багъишиз кӀанзава заз дидедиз. Диде лугьудай шиир ава за кхьенвай. Ам вири чи уьмуьрдин вини кьилин ам я, дамах я, гьавиляй за сифте дидедиз кӀелда инал куьне гаф гайила. Ава инсан кутаз тежер гунагьар, ам гьелбетда чи малаик диде я. Дидед вилик намуслу хьухь, рухваяр, махлукьатдиз гайиди нек диде я. Чи алемди халкьна чилел инсанар, акьул аваз абур жезва душманар. Сада садан харапзава маканар, ишезвайди дяведин вилик диде я. Вучиз чизвач чаз дуьньядин пис хъсан, кьисмет тахьуй чи дидейриз югъ залан. Зи Мирзедин чӀаларин рикӀ диде я, гунагь квачир Марвадин цуьк диде я. Асирдин рехъ тӀвар. Лезги газет, лезги халкьдин я дамах, ваз асирдин рехъ ийизва мубарак. Чи Лезгистан алемдиз машгьурна, ви луварик ялавлу чӀал гьазурна. Таб чидач заз пара багьа мугьман я, чи дерди гьал чидай зурба Лукьман я. Фена девир кхьиз тежез кагъазар, лезги чӀалал хупӀ гуьзел я авазар. Асирдин рехъ хьанатӀани четинди, ви рухвайри тунач агал серинди, ви савадлу рухвайрини рушари таб гайиди я гурвайризни вужариз. Лезгистандин куьтягь тежер я девлет, Шалбуз хьиз я ви къадирни ви гьуьрмет. Мирзедиз жеч валай багьа мад юлдаш, ви жен тахьуй са чӀавузни гьич яваш. Гьуьрметлу дустар, чи атанвай юлдашри чпи къавай келимаяр лагьана, лугьудайбур гьелбетда мадни ава, мадни ава, абур чна интернетдин чинра, Лезги газетдин чинра кӀелда ва къенин чи мярекатдин нетижа кьун патал санлай къачурла, яратмишунрин рекье чпин гел тур инсанар къейд авун патал Куьредин ярар культурадин центрдин регьбер Агьмедпаша Агьмедпашаеваз гаф гузва. ГъвечӀи справка гайида куь фикирдиз. Чна Куьредин ярарин ахъайнавазва Фейсбукда страница чин шиират, поэзия. Гьа чина чна гузва поэтический шиирар, произведенияр. Къе чна куьне кӀелай шиирар инал. Куьн жез хьайитӀа, кхьена гватӀа, тура чал, чна абуру низ вегьена кӀелрай. Экспертный комиссияди инал решение акъуддалди чна грамотаяр гун меслят акунвазва. Жегьилрин патай Селимова Эмина и Кьулан СтӀалрин школадин, ну, чӀехи такьатар авач, гъвечӀи пулдин премия. Шагьбазов Амирхан, Кьулан СтӀалрин школадин ученик я, адани хъсан кӀелнава, гьадазни пулдин премияни грамота гахкуда, агакьарда чна. Куь фикирдиз гъизва, къенин юкъуз шад хабар ам я хьи, Абидин Камилован юбилейдихъ галаз алакъалу яз цӀийи ктаб, хъсан гуьрчег, хъсан маналу, акъатнавазва хкягъай эсерар ктаб агакьнава чал къе, мубаракзава чна и ктабни адаз. Адахъ галаз грамотани гузва чна ваз, агалкьунар авайди я. Вуч Лезги писателрин союздин председательни я, кӀвалах тухузвайди я. Чи районда хъсандиз кӀвалах тухузвайди я, ам къалурнавайди я кӀвалахди. Шаир Сейфудин Шагьбазоваз. Шаир Абдул Ашурагъаеваз. Грамота шаир Намрудин Аюбоваз. Агалкьунар хьурай, хъсан выразительное чтение аваз кӀелзава. Ну, чун инал шадарнава, ксарикай гила дишегьлидиз манияр лагьана, Гьажиева Селиматазни са фикир тагана жедач, амма хъфенваз хьайитӀа, гахчу, агакьра. Так, виридаз чухсагъул иштирак авурдай мярекатда. Къуй квехъ сагъламвал хьурай, мадни хъсан шиир, мадни хъсан эсерар яратмишдайвал. Мукьвал-мукьвал ша, аку чан, редакцияда чи авазвайди я контора, Куьредин ярар. Я зун ава гьамиша Абидин Камилович чкадал алай ксари, чун квез гьазур я вири патарихъай куьмек гуз. Гьам мектебризни, муаллимриз гзаф герек къведай кӀвалахар авайди я. Чун вири кӀвалахрай квез гьазур я куьмек гуз. Чан сагърай квез.